Dilenci zami 50 lira veriyor. Kandırıyor milleti. Başka ne yapacak? 50 lira ne yapacak emekli? 100 lira ne yapacak? Bugün emekli maaşı doğalgazla O daha belli değil. Bakın. şey etmiyor. Daha zamlar belli değil. Konuşulur. Ne kadar olması lazım? Asgari Versen ne ücretliye olacak ya? %50 verdiler. Bugün 1 lira olmuş Emeklilere 10 daha lira. belli değil. Bugün 1 lira olmuş 10 lira O ya. daha belli değil. Kendi yandaşları alıyor doları, aynı anda çıkarıyor bilmem kaç yüz bin liraya. Ondan sonra bozuyor, o köşelik oluyor. orada Ondan yanlışsın. sonra fakir fıkara Kimin gebermiş, aldığı belli gelmiş, değil. Bak gitmiş. orada yanlışsın. Kimin aldığı belli değil. Kimin aldığı belli değil. Kimin aldığı belli değil. Ne- Bakın televizyon Ne verecek konuşmalarına. sana? Sana ver 200 TÜSİAD'dan lira, 300 bahsetti. lira. TÜSİAD'dan. Kimin aldığı belli değil. Allah siz, Nasıl düzelir efendim? Allah size Gidişat sizce başlasın. nasıl düzelir? He? Gidişat nasıl düzelir? Gidişat bu adamın çekilmez lazım. Bu sistem yürüyemiyor. Yürüyemiyor ya. Türkiye batmış, Türkiye yok, bir şey yok. Sıfırlandı. Mevcut iktidarın Bak, düzeltebileceğine ben inanmıyor musunuz? Ya arkadaş bak Almanya'ya gittim. Bir Bulgar parası bizim yanımızda sıfır. Çaput değil. Şimdi olmuş 7 lira ya. Bulgar parası ya. 25 kuruş bir Bulgar ya. Hala konuşuyorlar ya. Ne konuşuyorlar? Peki yeni bir ekonomi modeline de geçildi. Bunun için Ya düşünüyorum. arkadaş şimdi yeni ekonomi şudur. Adam gibi adam koyacak o Merkez Bankası'nın başına. Orayı düzeltecek insan arkada yok. Parti olmayacak. O işi bilen uzmanı koyacak oraya, bunu yönetecek, bu rezillik kalkacak ya. Hepsi sürünüyor, hepsi geberiyor ya bakma. Ha, şu bu olmuyor, hepsi yalan dolandı. İyi diyenler de var efendim Allah, ekonomi. ya bir ekmek 3,5 lira. Şu kuyruklara bak ya. İnsan utanır ya. Yani insan utanır ya bu memleketin rezillik içinde ya. İyi diyenler de var efendim ekonomi. 50 lira koyuyor cebine veriyor. Uy, bana diyor 50 lira verdi. İkinci gün benzine zam yapıyor. Ekmeğe, suya, elektriğe. O para o gün gitti. Asgari ücret ne oldu? 4,5. Ne oldu şimdi? Ne oldu asgari ücret? Bir ekmek oldu 3,5 lira. Bir doğalgaz yarın geliyor 809 milyon, 1 milyon. Ne yapacak onu? Zammın bir anlamı mı kalmadı? Ya çocuğuna mı versen, okul parasını mı versen, kira parasını mı versen, gaz parasını mı versen? Alışmışlar bana 50 lira dilenci. Ya dilenci yapmış bu milleti ya. Dilencilikte beter olmuşuz ya. 50 lira verdi, diyor 50 lira. Çok şükür bana 200 lira zam verdi. Ya bu kadar dilencilik olmaz ya. Bu kadar ya. Rezillik. Bugün git Almanya'ya. Daha o madde zam yapmadan senin maaşını zam yapıyor. Ona göre orayı zam yaptırıyor. Ama bende bu yok. Alıyor dolarları çuvala yandaşa ucuz 3 lirayken. Dolar bitti Türkiye'de. Merkez Bankası bitir. Sıfırladılar. Sıfırlandı mı ya? Ne yaptı? 18'e çıkarttı. 19'a gidecekti. O bozuldu. O trilyonluk oldu bu. Bir Trilyonluk. gecede 6 liraya kadar düştü aslında dolar. Ya 3'e düşse ne olacak? Memleket ekonomisi yok, bitmiş. Suni mi düşüşler diyorsunuz efendim? Efendim? Doların bu düşüşü falan suni mi diyorsunuz? Ya doların düşüşü yandaşları zengin etti. Ondan sonra düşürmeye başladı. Düşürse ne olacak? İşsizlik başlar. Geldiğiniz zaman neydi? Dolar düşüyor da marketlerde fiyatlar düşüyor mu? Ne market? Çıkıyor. Vallahi dün gittim 50 liraydı bugün 60 lira yazmış. Hadi buyur. Neden yansımıyor efendim? Hep çıkarken dediler ki dolar yüzünden dediler ama dolar 18 buçuğa kadar çıktı. Bugün de 11,5. Denetleyen yok, soran yok. Herkes marketlerde. Yandaş. Bugün hiç ileri gitme. Ben geçen gün bir yere gittim. Eski İşler Bakanı Abdülkadir Aksüt ismini söyleyeyim sana bak. Bu Abdülkadir Aksüt bak. Ta özel döneminde beri burada. Şimdi milletvekili çıkmış. Böyle koluna girmişler 2 kişi. Şu merdivende çıkamıyor. Bunu pangaların başına koymuş. Kamu pangaların başına. Ya bu adam kendini yönetemiyor. Bu nasıl bunu? 5 yerde de maaş alıyor bu adam. Ya bu Allah var yukarıda, Allah görüyor ya. Şu insanlara yazık, günah ya. Bu nedir, bu rezillik nereye kadar ya? Onun gibi 600 bin kişi, 700 bin kişi aynı işi yapıyor. Yani yazık değil mi bu memlekete ya? Bu ne iş yapıyor bu adam? Ya adam koluna girmiş 5 kişi götürüyor merdivende yukarı ya. Ya bu rezillik ne zaman bitecek ya? Yönetemiyorsun, çık kardeşim, yeter, Türkiye bitti, Türkiye yok ya. Türkiye bitti. Bugün bak Türkiye gelende
Bir fabrika, bir kamu, bir iş yeri bırak yok. Nerede para nerede? Para burada. Geçit köprü yapıyor. Daha kazma vurmadan. Türk firması olsun, yabancı firma olsun. Parayı peşin ödüyor. Para geliyor buraya. O bittikten sonra orası çalışıyor 40 sene, 30 sene mukabele yapıyorlar, kontrat. Ben bu fakirler öde Allah'ım öde bak. Demirel şu köprü yaptı. Devlet bütçesinde yaptı. Ama bunlar öyle değil. Bunlar yapıyor, parayı buraya koyuyor. Orası çalışıyor 40 sene oraya ödüyor. Fakir fukara. Ya bu nerede bu reziller? Ondan sonra ayakta kal. Nerede kalacak? Ne yakıyor? Ayakta kalma bir durum kalmış mı? En büyük mesele Hiç sürülmüyor. Allah hiç sürmüyor bak. Bir ekmek 3,5 lira. Öyle aile var ki 10 ekmek alıyor, 5 ekmek alıyor. Onun maaşı oraya etmiyor. Oraya diyor, git marketlere adam çöpte, pazarda çöpten bir şeyler topluyor, alıp götürüyor. Bu Türkiye bu hala düşmüş ya. Bugün bir Avrupa'da olsa sabahleyin istifa edecek. Yönetir. İyi diyen vatandaşlar da var. kaç aydır Pardon amcacığım. kaç aydır Türkiye bu hale düştü. yapıyor biliyor musunuz siz işte? Bir Milleti asabi- topluyor amca bunlar. Milleti kavga ettiriyorlar. Sürekli burada görüyorlar. Ablacığım ispat edebilir misin? Ispat edebilecek mi? Ispat edebiliyor musun? Ablacığım ispat etsene. Kavga ya. Hayır benim anlamak istediğim şu. Yani ben buradaki toplanan kişiye ben dedim gelin toplanın mı dedim. Gelin burada kavga mı edelim dedim. Yalan. Kavga affede aşağı kavga edecek. İnsanlar konuşur kavga etmez insanlar. Konuşmak, tartışmak suç mu? Üstadım, alim insan ikna eder, cahil insan kavga eder. Örneği, demin gördüğümüz örneği. Aynen öyle, aynen. Ha, bu işte. Ya, sinirlenip gitti ya. Neden bu yaftalar atılıyor Gel yani? Öyle fikrini açıkla, gel çözümünü açıkla. Vatandaş olarak birbirimizle konuşmazsak kimle konuşacağız? Gidip Amerika başkanıyla mı konuşacağız? Ya da yanlış bir soru mu soruyorum ben burada? Hükümeti, kötüleyecek devleti veya insanları galyana, sizleri galyana getirecek bir soru da soruyor muyum ben Onlar burada? maaş. Ben de kendimden şüphe edeyim. Hani varsa bir şey ben de kendime eleştirimi yapayım. FATO'da maaş alıyorlar. FATO'da maaş alıyorlar. O kesin. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bak canım kardeşim bak. Abi ben anlam veremiyorum artık. Sen doğru Geliyorlar, yolda. hani topluyorsunuz diyorlar hani hiçbirinizi de tanımıyorum açıkçası. Senin burada A Haber'de olsaydın, Efendim? A Haber'de olsaydın müdahale etmezlerdi. tabii. Şöyle A Haber'de olsaydın müdahale etmezlerdi. Yandaş basında olsaydın Hiç sorun gelirlerdi değildi. desteklerlerdi. Sen halkın nabzını tutuyorsun burada. Abi biz yandaş da konuşuyoruz. değiliz. Biz ortadayız aslında. Biz vatandaşın cebini soruyoruz. Sen özgür medyayı temsil ediyorsun. O görevi yerine getiriyorsun ve risk alıyorsun. Biz takdir ediyoruz seni. hatta olduğun için de teşekkür ederiz. İyi ki varsın sizin gibi insanlar. Sizin gibi arkadaşları içeri aldılar birçok yerde. Çıktılar, serbestler, ev hapsinde. Ama eve hapsettiler. Böyle sokakta olan basını, halkın içinde olan basını da böyle tehdit ederek sindirmeye çalışıyorlar. İşiniz zor. İnşallah başarırsınız. İnşallah efendim. Ben gene tekrardan hani gündemimize Hepimizin işi dönelim. zor aslında. Hepimizin Vallahi işi zor zor. ya. Hepimizin işi Bizim zor. derdimiz ekonomi. Pahalılık, hayat pahalı. Bunlar nasıl düşer? Bizim cebimize tekrardan nasıl yansır? Bunları soruyoruz. Ekonomimizden memnun musunuz? Ben değilim şu anda yaşadığım ekonomiden. Neden değilsiniz? 2 sene önceye kadar ben kendi mesleğimi yapan bir adamım. Yanımda 6 sene aynı mesleği yaptığım arkadaşlarımla çalışıyordum. Şimdi ben kendim dışarıda ne iş yaparım diye kafamda soru işaretleri. Normalde benim gündüz bu yaşta şu anda sabah 8'de bir yerde işbaşı olmam lazım. Bak ne yaparım diye dışarıda geziyorum. Allah hamdolsun ben yağımda kavruluyorum ama dışarıda gördüğün 10 taneden 8 tanesi yağında kavrulamadığından eminim. Çünkü ben halktayım, geziyorum, görüyorum gözümle. O yüzden dışarıda çok güzelmiş, harika gidiyormuş. Bunların hepsi söylenti. Gerçekten bağdaşmıyor. Diyenler de var, iyi diyenler de var. Yani Allah işlerini rast getirsin ama ben memnun değilim. Enflasyon %100. Enflasyon %100. Yani fiyatına bakın. Bir seneki, bir buçuk seneki kaç paraydı? Bugünkü ya kaç para? 119, 120 lira. Ayçiçek ya. Ya bundan hesap edin. Efendim bu pahalılıkları, Vatandaşın bir de içine girsin de baksınlar bakayım. Göreyim. bu pahalılığı hep dolar olarak söylediler. Dolar 18 liraya çıktı. Kredi kooperatifinin şeyine girip de abur cubur alıp yağ almadın, et almadın, bir şey almadın, tavuk almadın. Sen konuşuyorsun. 1100 lira para ödüyorsun. Diyorsun ki hangi vatandaş 1100 lira markete gidip de para ödeyebilecek? Şurada çıkarsın bir kişi. Kimse çıkaramaz. Çoğu emekli, emekliliğin aldığı 1500 2500 lira para alıyor. Ev kirası değil ya. Ayıp Nasıl bu düzelir ya. efendim bu gidişat sizce? He? Bu Nasıl gidişat hiç iyi değil.
Ekonomiyi bilmiyorlar. Ekonomi bir tane bilmiyorlar. Müteahhite yol yaptırıyor. 5 liralık yolu 10 liraya yaptırıyor. Niye yaptırıyorsun? Kendin yap. Kendi bütçende para yok mu? Kendin yap. Dolardan yaptırıyorsun ya. Türk parası kıymetli diyorsun. Şu diyorsun. Sen dolardan iş yaptırıyorsun. Dolar garantili. Geçiş Ha, şiddetli dolar. tamam hep dolar garantili. Niye Türk parasıyla yaptırmıyorsun? O var yani. Peki Onu efendim soralım. dolara konu açılmışken 18 liralara çıkarken de hep zamlar gündemdeydi. Kardeşim Bugün de 11,5 liralı seviyelerine Bak, düştü. güzel- O zamlar geri çekilmeye, Gelmez. markete, pazara uğramaya yansımaz. başladı mı? Bakın doları kim çıkardı biliyor musun? Kendi milletvekilleri yandaşlarına kredi verdiler. Faizsiz kredi verdiler. Dolar aldı. Dolar oradan çıktı. Şimdi de bozulmaya bakıyorlar. Bozurdu, o zaman bozurdular. Şimdi dolar düştü. Şimdi 11,5 lira. Tamam. Bize yansıdı Şimdi mı? dolar düştü. Yani Bana niye kredi marketlere ver- yansıdı mı? Şu arkadaşa niye kredi vermiyor? Faizsiz. Niye vermiyor? Kendi adamlarına veriyor. Başkasına vermiyor. O da giriyor dolara yatırıyor, dolar yükseldiği. Yükseldiği zaman da bozduruyor doları. Bu yani. Başka bir şey değil yani. Yansıdı mı bu düşüşler? Ben hiçbir yansımadığından eminim. Hiçbir yerde de düşüş olmadı. Yani 18 liradayken her şey yüksekteyken şu anda ben keyfe keder binmek için motora biniyorum. Benim 20 liraya aldığım motora şu anda 60 bin lira para istiyorlar. Aradaki bu farkı ben kaç senede kazanıp alacağım onu? Dolar 18'e çıktığında 80 liraya çıkan motor tekrar 60'a düşmüyor. Ya da 50'deki motor tekrar 25'e düşmüyor. Fiyat orada kalıyor. Yani bu demektir ki hepsinin zararını biz çekiyoruz aslında. Neden kalıyor? Hep ama çıkarken hep dolar euro kuruna bağlıydı. Şimdi düşüşler de başladı dolar euroda aslında. Ya bunun aslında takip olması lazım. Bugün serbest piyasa diyoruz. Herkes istediği gibi fiyat çekiyor. Aslında bunun bir merdiven basamağı olması lazım. Durması gereken yer var. Sen yani önü açık bir pazar bırakmaman lazım. Bir yerde bir kota olması lazım. İnsanların bu kendi biz buna müdahale edemeyiz. Yönetimin müdahale etmesi lazım. Neden bunlar buraya geliyor ya da bu fiyat buraya çıktı? Neden aşağı düşmedi? Şimdi bakın mesela son bir aydır böyle marketlerde işte kota var mı, stok var mı diye takip ediliyor. Bunlar bu dereceye gelmeden önce takip edilebilirdi. Denetim sıkıntımız mı var diyorsun? Ben öyle düşünüyorum işin açıkçası. Yani bugün köylere gidiyorsun. Ben Sakarya'ya sağa sola gittiğim oluyor işim gücüm gereği. Bakıyorum oradaki pazarımı yapıyorum. 2 gün önce Bursa'daydım Kemalpaşa'da. 100 liraya ben arabamın arkasını doldurdum arkadaşımın arabasını. Ama gelip burada 100 lira 200 liraya ben marketimi dolduramam. Sebzemi dolduramam. Aradaki fark burada. Peki gidişat nasıl düzelir sizce? Nelerin olması lazım? Aslında çok büyük değişim gerekiyor. Şu anda ben kolay kolay düzeleceğini de düşünmüyorum. Hiç yani sıcakta bakmıyorum. Bir genç olarak çok böyle ileriye baktığımda şu sahibi olabilirim, bir ev sahibi olabilirim, çoluk çocuk sahibi olabilirim. Bunu diyemiyorum. Yani umutsuzum aslında. Neden umutsuzuz? Şeyimi göremiyorum çünkü ilerimi göremiyorum. Bir tık sonrasını önümü göremiyorum. Yani önümü görmemek demek karanlığa araba sürmek ya da işte karanlıkta tekneyi kullanmak. Görmüyorum ki nereye gittiğimi görmüyorum. Yani o yüzden Rabbim hepimizin yardımcısı olsun, işimiz zor. İşin açıkçası ben iyi bir yere gitmediğimizden eminim. Bu kadarını söyleyebilirim. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.